Adié zot tout. Bonzour ou bonsoir, i dépan kèl èr zot i rogard anou. Zordi, direksion nout domin, nout domin rényoné. In domin pou ke nou gingn bien viv dan nout péi La Rényon. É sa i komans par in kabar dan la foré pou nout zarboutan. Zot i koné zarboutan koué i lé ? Bin, Mésyé Tibèr pétèt va ésplik anou. Mésyé Tibèr, di amoin, ousa nou lé la é ousa nou sava ? Isi, na poin tro d'non. Isi, nou lé dan lé O d'Boi-d-Nèf. Moin té oblizé batiz sa Taxi Brousse, parske kan moin ariv la, mon kourié té pèrd, navé poin d'shomin, rien ditou. Donk, moin la batiz Taxi Brousse. Isi, sé lanplasman ousa nou fé dé zévènman, manifestasion. Nou la fé Zèbèr, an fèt, té la. Zèrbaz, an fèt, O-d-Boi-d-Nèf, ouais. In an d'sa, apépré, konbien ? Na 2 an, zis avan le covid, nou la fé sa. Ouais. Apré, nou té vé fé dan lané ki suiv, pa gingné, zistoman. Sa, sak nou sa fé la, sé par rapor o Zèrbaz, an fèt, ke lavé Tiloun, lavé Françoise Guimbert, nou lavé parl de sa, moin lavé parl de sa avèk Françoise Guimbert. Li té trè kontan pou pouvoir organizé so kabar zarboutan la. Moin, é nou té fini fiks in dat avan le covid. Covid arivé, pa gingné, parti voir ali, mi di, Françoise, dézolé, nou pé pa fèr. Èl té dési. Donk la, an mémoir a Tiloun, an mémoir a Françoise Guimbert, é an mémoir a tout sak la pasé dopi La Rényon, lé Rényon, an mémoir a tout sé zarboutan la amenn anou ziska la. Sa té fini alé dabor é sa té ankor la. Nou rann azot omaz konmsa a la tèr. Parske dan la tèr déo la, i fo konprann ke néna kèlk zané, kèlk désèni de sa. Oy, ay, ay. Imazine in pé dan lé o san shomin, san lo, san éléktrisité, demoun la sibi la konsékans de, mi di pa la mizèr, mé la vi dir, koi. É zordi, nou na bonpé de fasilité, nou na bonpé de fason pou viv. Mé dan lé o, demoun i èm ankor zot tradision, i èm ankor zot fé d'boi, i èm ankor zot manièr, zot fé kui manzé le dimansh, in fé d'boi, i èm ankor le partaz ansanm, tousa. Mé la, nou mèt ansanm. Demoun i vien partou, la, demoun i vien de Saint-Paul, de Grande-Fontaine pou très koko. Demoun i sort, la sort pa kèl koté laba, dan le sid, pou ni très la pay vétivèr. Nou néna in boug, in spésialis a Petite France, la, Richard, i èd anou osi bien dan très vétivèr. Nou vé remèt an branl tout sé tradision la pou pouvoir tenir le savoir-faire. Parske i pèrd, nou la pèrd in bonpé zafèr, nou la komans pèrd maloya, maloya la ni an fors, nou la komans pèrd tizann. Chikungunya la arivé, nou la mèt ali, é tizann la ni an fors. Nou pé pèrd la pay vétivèr. La vétivèr, sé in matério ke lé présié, mi pans, pou lavnir. La, nou voi bien dan in tèl kontèks la, koman le pri i ogmant, koman tout zafèr lé antrin de grinpé. Nou néna sa dan nout savoir dopi lontan. Nou néna ankor kèlk zarboutan ki koné bien fagot sa. Bin, éséyon de mèt ansanm pou pouvoir partazé ankor se savoir-faire la avèk sé zarboutan volontèr ki vien aprann anou isi. I di, néna lavnir ladan, zot ? É pou moin, anfin, avèk lé zèn mintnan, lé zèn, i a dé zèn ki vé aprann, mé i a dé zèn ki vé pli. Mé lavnir néna ? Lavnir, i pé avoir, oui. Pa lé fèy, sa sé lé fèy normal. I a lé fèy doub. I a dé shapo k'on pé fèr. Par kont, nou lé in asosiasion, j'ai oublié de dire. Spider. Spider anba Saint-Paul. Anba Saint-Paul. Nou néna savoir-faire dan le trésaz koko. Banna dan lé bar, i fé sa dopi lontan. É la bezoin sal vèrt, la bezoin fé in batèm, in mariaz, in kominion, té fé sa lontan. Nou la abandonn sa pou alé fé dan lé gran sit, ousa ke tout lé bien, bien prop, bien lis. Mé nout tradision, la tèr, la pay, tousala, sété zoli, sal vèrt, nou vé armèt sa an branl. Na dé boug la ke lé konpétan, na in dizèn de boug lé vni se matin la, pou très koko, pou aprann très koko. Mi pans ke sé dé zafèr ke nou doi bien réfléshir, parske léta aktièl du mond, i pous anou, mi diré, a alé vèr sa pou pouvoir avoir in pé plis d'otosifizans. Té, bin, mi pé dir aou, lé ziska bizar. Moin la tonm sur la, anfin, sur in afèr, anfin, in piblisité sur Facebook, par azar. É du kou, bin, mi di, oté, bin, sa i korèspon parfètman a mon éta d'éspri, a ma fason de viv, a redékouvrir tout la tradision kréol, bin, retrouv, an fèt, ma, koman dir, tout lorizine de de La Réunion et apprendre à utiliser mes mains, parce que, bon, moin lé an vil, donk du kou, tout sa, bin, mi dékouv, mi redékouv. Ou lé an vil ousa ? Moin lé an vil à Saint-Denis, à Saint-Denis, ah oui, la. Dans le béton, et du coup, ben là, c'était une occasion rêvée pour venir découvrir l'ambiance créole, le partage de savoir, et lé magnifique, franchement, moin lé aux anges, en plus sous un soleil magnifique, un espace grandiose, i respir, néna de papang, néna tout. É nou tout an armoni, la, pou voir lékip la, bin, moin lé vréman, anlèr. Koman dir ? Ah oui, anlèr. Ou lé anlèr. Tro gayar. É si ou néna in konsèy pou dir out bann kamarad, vien pa, ou lé trankil. Sé sa ? Ah, pa ditou, o kontrèr, oté, i fo le moun i vien. Parske la, franchman, ou lé sir, ou regrèt pa, lé tèlman anrishisan. Tout sak la ou dékouv é tout sak néna. É la, le 4 é le 5 juin, aparaman, néna in zafèr ankor pli gayar. Moin, mi di tout le moun, vien fé in tour pou redékouv nout kiltir, parske sa lé inportan, fo pa nou pèrd. Redékouv anou. É redékouv anou, voilà. É nou tout, ni tien anou la min ansanm. É alon, vien, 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 zot tout, le 4 é le 5. É nou va fé an sort ke néna bonpé de pèrsone i partisip a sa pou pouvoir aprann, konprann é ke sé zamontrér la, zot lé la pou transmèt kékshoz, nou va retenir dé shoz. Parske néna in pé, néna plis de 50 an, 60 an ladan. Bon, drésaz, é tout, in pé de tout. Fé tout, tout. Tout, ba. Koman ou la apri, ou ? Dani. Dani la mont aou ? Oui. Li la trouv aou konmsa dan shomin, li di, vien, vien travay. Non. Voilà, afèr avèk lasosiasion. Ouais. É ou la trouv sa gayar ? Ouais, mé a bon az, in. É sé in bon afèr, vo mié fé sa ke alé kas galé. Ouais. Alé, alé volé. Oubien, voilà. Sa vol bèf talèr, lo boug bezoin kout fizi ankor, koman lé la ? Ouais, oui, lé la, marké. Stéphanie oubien Stéphanie ? Ben, i pé dir lé dé. Na moun i di Stéphanie, na dot i di Stéphanie. Donk, lidé, sé de co-créer ansanm. Nou tout, nou fé ansanm. Sak na de bone zidé, ben, i partaz. Sak na de konpétans dan in sèrtin domèn, i partaz. Sak na de tan, i partaz. Donk, moin, mi lé konm lézot, mi partaz sak mi gingn fèr, épi mon tan, mon énèrzi pou in projé, mi trouv néna bonpé de sans dan le monn d'ozordi, pou La Réunion, pou lé zanfan de domin, parske a la foi, i anrasine anou, é a la foi, ben, kan i rogard, ben, la, par égzanp, tout sak lé fé la, ben, lé konplètman dirab, mé lé konplètman tradisionèl osi. Donk, néna in adékuasion ke lé la é ke, ben, voilà, néna du sans. É la, ou lé antrin fé in périk, sé sa ? Ben, donn mi mèt su tèt. Non, mé moin, mi vé bien, moin, mé bon, moin néna ankor in ti pé shové pou linstan. Par kont, mi pé ashté pou a lavans. Alor, mé la di amoin, out spésialité, sé la pay. Sé sa ? Alor, ma spésialité, parske, an fin de kont, mi èm bien aprann, é la, moin, lavé anvi dopi lontan d'aprann sa. É nou la u la shans, na dé, troi zour de sa, d'avoir mésyé Richard Patterson, la vni mont anou koman i fé, koman i poz la pay su in kad. É apré, nou la remonté avèk dé, troi kopine la-o. É li la mont anou koman i fé le kad. Vien, mi mont aou parske laba na le vizuèl. Ah, ou fé bien le né, atansion, granmèr kas le né la, aswar. Eh oui, eh oui. Sa, voilà, an banbou, la, néna le kad. É donk, la aprann anou lé mezir, koman fé. É ou voi ladan, alor la, nou lavé sa, mé normalman, lé an natirèl osi. Bon, é kosa té amar vétivèr lontan, si la kaz té... Pou siklone Zéni, mi souvien, nou lavé in ti kuizine an pay. Siklone Zéni la arivé vèr midi, 1 èr. In instan, lavé omoin 20 moun dan ti kuizine an pay la. Té amaré avèk la kord kadèr konmsa anlèr le pay. Té tèlman zoli, ti kuizine la, té fini suifé avèk la fimé. La fimé. Ti kuizine la fé omoin 20 an, 30 an ankor apré Zéni té. É par kont, otour de la kaz, bonpé de kaz la parti dan siklone la. Sa, sété dan nout tradision isi, ki ariv a in moman doné, i koné dan 6 moi, i sa fé in toi an pay, par bèf, par kabri, zafèr. Bann gramoun, ti sa rod sa, nou fon la ravine, kadèr. Nou oubli le kadèr. Kèl kantité kadèr néna zordi, in mal la fé in bien. Sa i pé revenir o gou di zour domin matin, la kord. In pé i apèl sa gatir. Bann fanm a fat, i di aou, sa sé in gatir, i pran gatir pa mal. Kadèr, mé fo pa konfonn kadèr é soka. É la, na poin de klou, rien. Sa, sé de shevi an banbou, lé fé a la min osi. É le zarboutan an késtion, lé intérésan, parske sé le nom du kabar. Et en fait, le zarbotan, c'est cette pièce-là. Cette pièce-là qui empêche le cadre de vriller. Et du coup, ben, Kabar Zarboutan et le fait de parler de ces traditions-là, c'est aussi pour la culture réunionnaise de pas vriller justement aussi, de rès droit, de tenir coûte que coûte. Voilà, na la modernité, na tout lé la, nou fé avèk, mé voilà, nou, i part pa dans n'importe quel sens. Ce que nou lé antrin de créer aussi, justement, par rapport à Zarboutan, c'est l'université Zarboutan. Lé né na poin tro lontan. Et l'idée, c'est de créer des moments de partage autour de ces savoirs traditionnels-là, avec des gens ke na ces compétences-là et souvent ke la envie de transmettre incroyablement, mais na poin souvent les personnes. Donc l'idée, c'est ça, c'est de créer un espace pour partager les savoirs traditionnels, par exemple, pour apprendre à faire ça. Parce qu'une fois k'i gingn fé sa, eh ben, i gingn fé sa pour la vie entière. Et tout ça lé à disposition. Banbou i pous toultan, la pay i pous toultan. Donc, voilà. C'est un plus pour l'autonomie de chacun, pour rasine anou. Dan nout Kabar Zarboutan, nou parl d'autosuffisance. Pas seulement pour manger, pas seulement pour boire, autosuffisance aussi pour pouvoir organiser anou, autosuffisance pour pouvoir peut-être construire aussi des choses que nou na l'habitude construire, nou lavé l'habitude construire dans notre passé et qui pourraient aider. Que ce soit un parc d'animaux, que ce soit un petit cabane dans le jardin, que ce soit un paillote. En tout cas, moin, mi trouv ke tank na l'opsion de fèr, i fo nou fé. Exactement. Donk, ou invit anou kan sa la ? Ben, la, pou Kabar, le 4 et le 5 juin, et sur Facebook, néna la page l'Université Zarboutan pour toutes les formations. Par exemple, là, mercredi qui vient, na une formation encore pour apprendre à faire le cadre, apprendre à poser la paille avec Monsieur Patterson. Aussi apprendre à faire gâteau, des choses comme ça. Avec deux, trois vieux gramoun, i fé bien les gâteaux, i fé bien le gâteau tisson, i fé bien le gâteau patate, pas dans les livres recettes. C'est ça qui est important en fin de compte. C'est pas un savoir livresque qui peut transmettre la culture, c'est en faisant ensemble. An fèt, bann fèy koko la, i sèrv pou mèt si la tèt épi pou asiz dési. É la, kosa zot i fé ou la ? Ah, pou trésé. Pou fé koi avèk apré ? Banna sa mèt otour le bann ti kabane apré. Ah, dakor. La ou tir atèr pou mèt debout apré. Ben. Sa i gingn mèt tout pozision, sa, alor. Tir anlèr, mèt atèr avan, apré la, i tir atèr, va mèt anlèr. Et là, l'idée de ça, c'est de faire ensemble, ben, pendant un moment, nou tout nou lé à côté, et après, dans la réalité de la sensorialité, là, ben, la paille i koup, le gâteau, ben, il faut tourner d'une certaine façon. Et s'ils vivent pas ça, ils peuvent pas connaître. Donk, ou pé komans anba, si ou komans anba. Gard le promié, sé le promié laba. Non, le promié la. Non, sé toi ki pas. Sèl-la, sèl-la, sèl-la. Ah, li mèm, sèl-la. Ah, ben, la, le promié. Dèrièr. Bon, ba, sé le promié. La, konm moin, le promié tro, la fé la. Mont aou in pé anlèr. Mont o. Voilà. Alé, dési, dési. É la, nou la fé dan lot sans. Voilà. Inpékab. Ah oui, sé in shanson, donk. Sé pou sa ma di aou, pa bezoin dévié le fèy. Ah, ok. Tout demoun dan lé o, prèsk tout fami dan lé o, lavé in ti ranzé la rourout. La, ti gato la rourout la té tèlman bon, bon, la fini ariv in manièr zordi, i trafik le gato la rourout, sé pa la ousa. Gato la rourout, mé a baz de maniok. A farine maniok. Ousa nou fini arivé, té. Mé i tronp demoun la. Évidaman. É sa nou gingn fé, la tèr, nana, nou mèt la rourout dedan, é plis, nou sa fé osi konmsa mèm dé transformasion de la rourout, aprann demoun koman i fé la poud la rourout, patat, maniok, sonz, tousala. Sé dé zafèr ke nou té manz, ke nou té marmay, la soutenir anou. La, dan in kontèks de kriz konm la nou pé viv la, mi pans ke si sa va pli loin, in bonpé d'moun nora di mal a ranplir le vant, zot vant, zot marmay. Nou plant pa de ri isi, in, nou manz 80 tonn par zour. La, néna lékip la, la reprann sa, nou lavé pran sa dopi lé zané 80, avèk bann Ti-Apin, Roland, avèk plin, plin, plin d'moun, bann bout tout lil. Mé lé bien, i rekomans, de ri i pous ziska sé otèr la, si nou fine fé lékspérians. Mé tout sé rasine la, sé rasine ke nou lavé dan nout marmit kan nou té marmay, sé ravaz, i apèl sa ravaz. Tout bann kréol La Rényon, la ki manz de ri pou gingn la fors. Dan tout lé kaz de ri filos, ou va trouv in pé de ri dan goudon. Ben, nout zarboutan, sé pa nou mèm ki rann azot omaz dan dé kontèks la. Kisa ki sa rann azot omaz ? Le 4 é le 5 juin. Le 4 é le 5 juin, donk la, nou va fé louvèrtir le 4 vèr 9 èr. Na lorkès kuiv de l'Est ki vien pou fé louvèrtir. Épi plin d'ot mizisien, ke se soi dé boug ke lé zarboutan, in, konm Ti Fok é konpagni, é d'ot, in. Nana in bonpé de jenn osi ke i vé vnir la pou éksprim azot, pou dir sa néna pou dir atravèr le maloya. Donk, anou, zanfan La Rényon, Sonz anou, atravèr sèt omaz-la, onor nout zabitan, é sa i sonz anou, sa i èd anou pou avansé. Bann lé kartié, zot i manz maniok, pé pa fé otroman. I abiy an pi an masikok, kan zot gingn pa bonpé larzan.